Hürmetli Күгәрсен телестудия хезмәткәрләре, һезгә зур үтенеч менән мөрәҗәгать итәбез. Кадерле улыбыз, туганыбыз Ялил Яүзәт улы Сәлиховты 30 яшьлек гомер байрамы юбилее менән тәбрик итәбез дип язалар безгә юбилярның якындары. Ул 1990 елның 16 гыйнварында Күгәрсен районы Саньяп авылында икенче бала булып дөньяга килде. Саньяп урта мәктәбен тамамлагач, Мурак 90 һөнәрчелек лицейында тракторист-машинист һөнәрен үзләштерә. 2009 елда әрме сафтарына алына. Ул Төньяк Осетияла, Моздок калаһында махсус тәгаенләнештәге отрядында хезмәт итә. Ул вакытта уны тормыш иптәше Илмира менән улы Арыслан озатып калалар. Улым 2010 елның язында исән-һау хезмәт итеп кайта. Әлеге вакытта ул киленебез Илмира менән 2 ул үстерәләр. Зурдары Арыслан 4 класста укый, ә Тимур Уралкай балалар баксаһына йөри. Киленебез хатусы булып эшләй. Улым, кыштың матур, аппак, сафлыкка күмелгән осырында дөньяга килеп, тормыш юлы буйлап горур атлап бараһың. Киләсәктә лә ысын ир уламан булып, исәнлектә, һаулыкта, тормыштың ямен күреп, тәмен татып, озак елдар яшәргә ятһын. Дөньяла яшнәп яшәр өчен иң мөһиме һаулык кәрәк. Шуннан Ходай мәхрүм итмәһен. Илмира киленебез менән бер-берегезне кадерләп, бер-берегезгә кәрәк һәм терәк, бер бүтән булып, озын-озак яшәргә язһын. Улдарыңа өлгүле атай, безгә улы таяныз, киленебезгә пар канат булырга Аллаһы Тәгалә насип итһен. Бүгенгеләй алсак, кешелекле, егәрле булып кал. Эшләреңдә уңыштар, тормышыңда бәхетле мәлдәр күбрәк булһын. Кайгы-хәсрәттәр күрмәй, именлектә генә яшәүеңде теләйбез. Гомер байрамы ул туган көнең, якындарың булһын яныңда, мөхәббәтле, тату яшәгез һез Илмирабыз менән тагында. Рәхмәт тибез һиңә, саф күңелдән, якты йөзең, яхшы һүзеңә, ата-әсәй фатихаһы алып, изгелектәр кайтһын үзеңә. Гомер бирһә Ходай, һаулык бирһен, изгеләрдән изге теләгем, һуңгы һулышымды алганда ла балам тиеп типһен йөрәгем. Иң изге теләктәр менән әсәең Әлфия, агайың Хәбир, тугандарың Шәфкать, еңгәң Рита, мырҙаң Хәлил, киленең Яна, ҡустың Таһир, һылыуың Сөмбөл, бәләкәй тугандарың Лиза, Яна, Даниэль, Ясминә, Мәскәү ҡалаһынан инәйең Зөлфиә, бабайың Рәйес, агайҙарың Илдус һәм Илнур. Хөрмәтле Ялил Яүзәт улы, юбилейығыҙ менән тәбрик итеп, яҡындарығыҙ Фирүзә Париж башҡарыуында улыма йырын тапшырыуығыҙҙы һорайҙар. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Йыр бүләгебеҙ байрамығыҙға йәм өҫтәһен. Таңдан тороп, юлға сығам, тәбрик итәр өсөн улымды. Туған күні менән ҡотлап, бирермен тип уға ҡулымда. Ашҡына, ашҡына, мин барам яныңа, һин минең ғүмерлек илаһи терәгем, улым тип
ләззәт тапкас гаять зур эштән. Ашкына, ашкына мин барам яныңа, һин минең гомерлек илаһи терәгем. Улым дип ашкынып, балам дип талпынып, тибәләр һәр ата әсәнең йөрәге. Улым дип ашкынып, балам дип талпынып, тибәләр һәр ата әсәнең йөрәге. Безнең теләк сәламәт бул, күр изгелек һөйгән кешеңдән, үз балаңдан, дус иштәрдән.